Oke, hari ini kita unboxing Hot Wheels Honda series, yaitu Honda Civic SI. Dalam series Honda ini, car Honda ini ada 8 mobil atau diecast, dan Civic SI warna biru ini berada di nomor 4. Kalian CSNI nya di belakangnya ini ada di berada nomor 4. Tekalnya kita unboxing aja langsung. Ya, ini dia lampunya. Keren. Belakangnya di atas, depan hanya lampu yang nggak ada. Belakang untuk ini dari karet, dari plastik, kan besi, tinggal diganti ban karet. Keren.